165 nga operator. Saan nyo pa may inala, digitay, tricycles, permityo. Anya, ti kahit na sawen. Kada kayo nga maseknan, agpaspasada kayo nga illegal. Pangaasyo, umayo alaen, detay certificate yo, nga da kayo ket adda iti permityo. Okay? Nagasat ken naragsak nga bigat tayo amin nga sa ngapada. Toy numutoy biyang akas chairman iti Committee on Transportation kasangwanan na nga ituloy ko iti panagbitlak nga punta dati talo nga pages nga idanong ko kada kayo so nga mabayag dito. Nagan anos kayo. Naragsak toy numutoy biyang kada kayo manen iti dito nga gundaway. After Typhoon Karina, napasamak manen iti may nga didigra. Ngemkas ka na yun. Ngayon kada kayo ket may nga living hero. Tagserserbi kayo, da kayo iti adipen, iti init ken todo. At da kayo latay iti langlangalang, agserbi kada kami, ken kadagiti apong kakailian tayo. Iso nga nakaragragsakak, ken babaen, iti panangidadaulo, ni Apo Mayor Mike Hernando, Apo Vice Mayor, iti amamit pagpandayan linteg, ken amin, nga membro iti Sangguniang Bayan, ket imaymi idanon ita. Dahitoy iti aldaw, tapnon imaymi iyen. Dahitoy sang kabasit nga gatad, nga may tulong mi, kada kayo ang may daken kakapsat ko. Ayam, anong san tayo? Dahitoy tinawen, nga ited iti munisipyo, tabarbareng iti sumarunong nga dawen, dakdak kelton, no saan nga mamindwa, baka mamintalon to, ipalubos iti Apo. So kan anos tayo, no Jack Mariro, we are now more or less 600. Nukit kitak, dito kaado tayo, iti dito yung bigat. So sorry, kadagiti Apo ang kailian, medyo maparalyze ti serbisyo yo, iti sumagmamano nga oras. So nga, saan tayo nga baybayan kakapsat, agredy kayon. Damad la umanangin tugot yo. Baka kurang. So before I end up, kahit kung may pakamo Apo, iti membro, iti Committee on Transportation, members, Honorable Ruben Dadis Jr., Resty Olep, Atty. Joy Galing Luna, ken Apo Vice Chairwoman Chona Hernandez. Nalayo mo lang tayo card yun. Okay. Di kayo matagungan, inulaalayo mo na saan. Sige. Thank you very much, Apo. Kaya't kulaeng ipalagip. Sa nga pool, talo, nga pahina, deto'y iiganat. Nagagungong ito. Abi nag-agis-isam din ang duma. 165 nga operator. Saan nyo pa may inala, digitay, tricycles, permityo. Anya, ti kahit na sawen. Kada kayo nga maseknan, agpaspasada kayo nga illegal. Pangaasyo, umayo alaen, detay certificate yo, nga da kayo ket adda iti permityo. Okay? Dagdake sa po, yan dadayom. No makadungpar kayo, madisgrasya kayo nga wanti permityo, kag-operate. Pangaasyo kakabsat, hanyo nga pabasulen ni Apo Mayor, handa kami nga pabasulen. Ngemtap nun naon ang nayas, narorno city transportasyon, umayo isettle, digiti obligations yo. At damit, digitay tricyclean, ngayon may nagbayad, dinamet umay isumitiren, digitay papeles na, anya nga rod, ti pumayan, ni Apo Sangguniang Pumaras, anya nga rod, ti pumayan, ti Committee on Transportation, anya nga rod, ti aramitin, ti Sibubukel, na pagpandayan linteg kada kayo Apo. Lalpasen, iti Gudwa Titawen. We are now in July 31. Naglepas ti Gudwa na po, so magpagpakaasi up. Umayo isettle, di kita obligasyon nyo. Into no, makurusan, di kita inagan nyo, isunto ti umayo. So please, let us avoid that. Tapno no, narornos tayo maglayang iti ili tayo nga sa Nicolas, may nga pagtuladan iti probinsya, iti Ilocos Norte. Again, thank you very much. God bless to each and every one of you. Thank you.